Nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob mov tshua txhua leej txhua tus los yog tias ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv yog tswv cheem rog na, kuv yuav los mus cheem ho Siv Yis na, thiab kuv yog tswv chais thais Chis Lej Xeeb. Kuv yuav los mus cheem Siv Yis hais tias cas tus Siv Yis no es cem peb Hmoob tshaj plaws li, cem hais txog Hmoob Nplog ces tos tuag xwb, ho cem txog Hmoob Nyab Laj ces Hmoob Nyab Laj ruam noj quav noj aub xwb. Qhov no kuv hais tuaj rau koj na Siv Yis na, koj yog ib tug Siv Yis tiag tiag, koj yuav los kho mob kho ntsaj kho xaiv kho lus kho plaub kho ntug, koj tsis tas los cem na. Thiab kuv pom koj tshuab qeej mas koj tshuab qeej tsis muaj lub muaj log li, koj hais tias koj txawj qeej Siv Yis no koj tshuab tsis tau na. Koj twb hais tsis meej thiab koj tshuab tsis tau tej uas qeej Siv Yis tiag tiag na. Ces hnub no kuv yuav los qhia qeej Siv Yis rau koj. Kuv yuav los qhia qeej Siv Yis rau koj kom koj paub txog hais tias qeej Siv Yis yog li cas. Peb cov qeej no mas peb tshuab tshuab ua txiv qeej laus kaus hniav dam tas na, tshuab qeej xwb. Yog li no kuv yog koj tus me tswv cheem rog los saum ntuj los. Yawg Liv Nyug nkawd tso xov ya tuaj rau kuv nyob rau puag saum nruab ntug es kuv kom kuv los cheem koj no, koj cem Hmoob dhau lawm Siv Yis, thiab tus me Siv Yis ntawm koj mas kaus koj cov quav ntsej kom huv huv os es koj thiaj hnov kuv cov qeej. Kuv yuav los qhia koj hais tias tshuab qeej Siv Yis yog li cas na. Nqe ib ntawm no kuv yuav tshuab qeej Siv Yis tuaj mus qhia Siv Yis hais tias Siv Yis na, kuv pom koj tshuab qeej mas koj tshuab tsis muaj lub muaj log li no ces kuv tshuab qhov uas kuv qhia koj tias tshuab Siv Yis ntuj neeb no mas tshuab qeej mas tshuab los mus kho mob kho ntsaj es tuaj mus tshuab txog 12 ntswg huab ntswg cua, 12 ntswg kuab muam tsuas, 12 lub hnub qub nyob qaum ntuj, 12 lub hnub lub hli nqa kuab muam tsuas tuaj kho neeg ntiaj teb na. Siv Yis koj yuav tsum los kaus koj lub quav ntsej meej meej es los mloog cov qeej Siv Yis no na. Es kuv tshuab tas kuv mam li piav rau nej os. Ntawd. ib yim na. Cov qeej no mas nws kho mob thiab nws kho ntsaj mas yog neeg tshuab qeej Siv Yis yuav kho mob kho ntsaj tiag tiag mas nws tsis tshuab li koj no Siv Yis na. Tshuab hais txog kev uas thov koob mus tsua na, nws tshuab rab qeej no mas nws hais tias, kuv yog tswv txoj xeeb yim ntuj, kuv yog tswv txoj xeeb yim tes os, kuv nqa qeej tshuab qeej toog liab ploog, tshuab qeej hlau liab plais, nrov qeej nkaws ntiaj teb dees daws, nrov qeej qas nkawd ntiaj teb dees tag nrho, nrov mus txog 12 hais kuab muaj tsua. Nyob ntav huab, nyob ntav tsua, nyob me dej me av, me roob me hav lawm los kuv hu kom ob tug ntsuj kuab muaj tsua yuav tuaj kho neeg ntiaj teb haiv Hmoob txiab xeeb os, haiv Hmoob txiab lam, niaj hnub mob nrog li nroog rau saum txaj, niaj hnub mob nrog li nroog tuaj rau saum chaw. Ntiaj teb muab tshuaj los tsis nrog tshuaj, muab yeeb tshuaj los tsis nrog yeeb os. Hnub no thov txog kuv yawm tswv xob xeeb yim ntuj tuaj mus thov txog 12 ntswg huab ntswg cua, 12 ntswg dej ntswg av, muaj kuab muaj tsua, ces yuav nqa kuab muaj tsua tuaj kho, kho ces kho kom zoo os, kho ces kho tus hlob es kom sawv tus yau, kom zoo mus kawm ntawv cia li sawv tsees rov hlo los nqe. Toom thib ib ces tshuab no, toom thib ob ces tshuab no. Kuv tau, kuv thov xob xeeb tswv yim ntuj, kuv thov txog 12 tug txhiaj txhia mis nyob qaum ntuj, 12 tug txhiaj txhia mis hnub qub nyob kaum teb, saum huab saum cua, thov txog nej hauv kuab muaj tsua nqa li yeeb tuaj tsuag rau mi Hmoob haiv Hmoob, tus hlob tus yau, tus laus tus hluas, tus ntse mus txog tus ruam, tus ua noj ua tswv, tus ciaj faj ciaj fwv, muaj mob muaj nkeeg. Kuv tswv xob xeeb thiaj li muab qeej toog liab ploog, qeej hlau liab plais, 12 npua ntuj tshuab tuaj mus thov txog kuab muaj tsua, txhia txhia mis nyob qaum huab qaum cua, nyob ntag ntuj. Nqa kuab muaj tsua tuaj kho tag nrho ib haiv Hmoob kom zoo, tsis txhob muaj plaub muaj ntug, muaj xaiv muaj lus, muaj mob muaj nkeeg os. Ces qhov no tshuab tag no ces koj tshuab mus qua cov kam mob kev nkeeg, kab mob kev tuag ntawd, koj tshuab mus qua tias, kuv thov kuv yawm xob xeeb Siv Yis ntuj os, yuav qua qeej mob qeej tuag, niag hleb rag rau hleb rhawv, niag kua muag iab kua muag daw ntawd haiv Hmoob mus tawm plaws, tawm plaws mus rau zaj teb, poob li nthav rau zaj chaw lawm tiag. Niam nkauj hnub txiv nraug hli nyob ntag ntuj nyob ntag teb nrog kuv qua mus, qua mob qua ntsaj ces qua mus rau hnub coog coj hli kawg, ntsej tsis hnov muag tsis pom kom kuv haiv Hmoob tus ncej neeg ciaj noj ciaj tswv ciaj faj los ciaj fwv, los nyob ua luag txwm, los zaum ua peb laus, los kav tag nrho ntiaj teb, los roos tag nrho ntiaj nrag. Ces mam xau, ces mam tsau ntiv nws mam xau mus na. Ces cov qeej no mas li no yog Siv Yis, nws muaj qeej tsa mim toj, nws muaj qeej tshav tshav ntuj es tshuab kom ntuj tsa nag los rau ntiaj teb, ho ntiaj teb no dej nyab tag tshuab mus rau 12 lub ntuj 12 ntswg huab ntswg cua, ib xyoo 12 lub hlis tshuab mus thov kom no niam nkauj hnub txiv nraug hli tawm tuaj mus rau neeg ntiaj teb ua noj ua haus na. Qhov no nws muaj tib si na, Siv Yis na, koj tsis tau paub txog tej no koj lam tshuab qeej xwb na. Qhov no kuv hais tuaj rau koj li ntawd. Siv Yis kaus koj ob lub pob ntseg, koj kaus cov quav ntsej kom meej tas zog li koj thiaj li paub txog tej no na. Koj ces tab tom nrhiav uas yog ib tug dab vwm cawv es los cem neeg cem peb cov Hmoob xwb, koj tias yog Siv Yis no koj tsis yog kiag li. Siv Yis mas yuav tsum tshuab qeej, Siv Yis cov qeej no nws tsis yog peb xav na. Peb poj koob yawm txwv los mus thiab cov no Soob Lwj, Yaj Soob Lwj yeej txawj na, ces yeej yog cov qeej tiag tiag thaum ub, qeej kho mob na, thiab cov qeej uas luag hais tias qeej tshoob qeej kos los yeej muaj na. Ces qhov no nws muaj li ntawd, Siv Yis koj tsis tau paub na. Kuv yog koj tus tswv cheem rog saum ntuj es koj hu los kuv mam los qhia qeej rau koj xwb me tub ntxawg. Kaus koj cov quav ntsej kom huv os. Ces tam sim no kuv yuav tshuab cov qeej no, cov qeej no tshuab npaj tias koj tshuab tsa dab roog ne, kuj muaj na. Hais tias niam dab roog txiv dab hluas, niam nce dab txiv nce qhua, thov txog nej ua kaus toom los roos, ua kaus hlau los thaiv os, thaiv dab thaiv tsov, thaiv dab thaiv tsov rau nraum roob nraum hav, cia kuv tus qoob tus loo kom los puv txhab, tus me qaib me npua kom los puv cooj. Me qaib me npua ces nroo ntws cuag txub ntag, vam ntws cuag xub mus. Tshuab mus li no na. Ces qhov no tshuab no. Mas nws tshuab li ntawd xwb, cov qeej no mas cov ntiv no nws tsis yog qeej, ntiv qeej es tuag na. Cov ntiv no mas cov lawv hais tias tsaus ntiv qeej Siv Yis no na, mas nws tsis hais txog cov qeej tuag, tsis yog ntiv qeej tuag. Nws tshuab mas nws cov qeej xob no. No xwb, tseem tshuav ib tshooj thiab na. Mas kuv tsuas qhia tom ntej, yog li cas no los kuv mam ho rov tuaj mus qhia Siv Yis seb seb Tsob tom Siv Yis no koj los ntev lawm na, twb los ntev ntev rau hauv lub ntiaj teb no lawm tseem los ua tsis tau hauj lwm rau Hmoob li thiab, tseem ho los muab Hmoob cem xwb. Siv Yis no koj mas tsis, koj cov qeej ntawm koj mas yog cov qeej uas koj muab tau rab qeej no na, koj tsis thov txog nws na, koj tsis hlawv xyab leej ntawd thov txog nws tias koj yuav los mus muab tshuab ua qeej Siv Yis no kho mob kho ntsab na. Ces koj cia li muab rab qeej no mus ces rab qeej no tus ntsuj no nws tseem yog tus ntsuj pam tuag xwb na. Ces koj cia li muab rab qeej no mus ces koj muab txua tej niag taub hau nab taub hau zaj los looj rau koj rab qeej no ces tab tom los noj cov neeg ces neeg thiaj cem koj npaum no no Siv Yis. Neeg thiaj cem koj npaum no. Cov qeej no tsis zoo tshuab dog dig li. Nws tus ntsuj uas xa cov laus ib siab ob qig tseem nyob no na, ces koj cia li lam muab coj los ua qeej Siv Yis qeej ub qeej no xwb ces koj tsis thov txog nws, koj tsis cais kom meej ntawm nws los mus ces nws tsis tau, nws yuav ua rau koj puas tsuaj na Siv Yis na. Koj ua ntau koj haj yam vwm tshaj koj ntxiv na. Koj puas hnov li koj as? Hnov lawm los tsis tau tus Siv Yis koj las. Koj tus xaiv kaub ko koj yuav tsum tau kawm ntawm kuv na. Ntawd kawm tsis yog ntawm kuv xwb, kawm tag rau cov txiv qeej thiab cov uas txawj qeej, lawv yeej paub qeej tshoob qeej kos ne, lawv yeej paub txog qeej Siv Yis ne. Li Yaj Soob Lwj lawv cov xeeb ntxwv ntawd ne lawv tseem nyob nyob rau Xeev Khuam tseem muaj ne. Lawv, peb mas peb mus kawm ntawm lawv, lawv yog peb cov dab laug ne. Li ntawd Siv Yis lawm mas tsis zoo lam muab tej qeej no los ua dog ua dig koj ua na, ua ntau koj piam sij mus li no koj cia li vwm cia li npab mus li. Qeej no nws muaj ntsuj na Siv Yis, tsis zoo li lam tau lam muab los coj los ua na. Luag yuav tsum muaj txoj qeej cai uas los ntawm rab qeej tuag no los mus luag thov cov qeej tuag no zam kev thiab muab rau yus coj los ua mas thiaj tau na. Mas koj thiaj paub txog qhov no lawm mas koj thiaj ua tau, koj tsis paub li koj ces koj thiaj ua ces neeg ntiaj teb thiaj muab koj cem tas npaum no na Siv Yis. Koj tsis yog Siv Yis, koj ne yog Xaiv Kaub, tsov tom Xaiv Kaub laug tshis. Mloog zoo zoo, kau quav ntsej kom hnov hnov na. Li no xwb, sib ntsib dua. Thaum kawg no thov ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, los yog tus hlob tus yau tus laus tus hluas los yog tias ib tsoom nkauj muam nraug nus Hmoob, nej cov mloog los yog nej cov saib sawv daws. Ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm nej tseem tuaj txhawb nqa kuv qhia qeej Siv Yis thiab. Thiab tsis tas li ntawd xwb, thov nej kuv like kuv share los yog hais tias nej nyem kab ntawv liab liab thiab lub tswb ntawm nej ko rau pub rau kuv thiab. Tom ntej no kuv yuav los tshuab qeej Siv Yis pub rau tus Siv Yis ntawd mloog thiab. Li ntawd thov ua tsaug ntau.